Абон чырыстон аргъуанты бӕрӕг кӕнынц дыууӕ ахсджиаг бӕрӕгбоны. Уӕрӕсейы аргъуыды бонмӕ ӕрымысыдысты Сыгъдӕг къняз Владимиры. Ӕппӕт чырыстон аргъуанты азӕлдысты дзӕнгӕрджыты зӕлтӕ. Кадджын службӕ ацыд Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй адӕмы иудзинад у сӕйраг. Чырыстон моладзандоны ацы бон Хуыцаумӕ уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй кувынц. Миназы размӕ къняз Владимир рахаста уынаффӕ Уӕрӕсейы саргъауын. Уыцы ахсджиаг хъуыддаг ӕнустӕм сбӕлвырд кодта славяйнаг адӕмты иумӕйаг фидӕн. Крещение Руси – это особенное событие. Благодаря крещению Руси мы вошли в орбиту византийской цивилизации, приобщились к великой культуре, которая создавалась веками, обрели письменность, обрели свой голос, свой язык благодаря этому празднику. И, конечно, здесь огромная заслуга великого князя Владимира, потому что если бы не он, наверное, трудно себе представить, какими путями пошло бы развитие и русской цивилизации, и всего славянского мира. Бӕрӕгбоны фӕдыл сӕрмагонд литурги сарӕзтой къняз Сыгъдӕг Владимиры номыл аргъуаны. Службӕйы фӕстӕ аргъуаны сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ бакуывтой, сихорӕй та ӕппӕт чырыстон аргъуанты азӕлыдысты дзӕнгӕрджыты бӕрӕгбон зӕлтӕ. Уырнон адӕм ацы бӕрӕгбоны фӕкувынц адӕмы иудзинадыл. Огромное значение имеет этот праздник для всей нашей Руси. Это торжество православия сегодня. И, конечно, торжество моей души. Дай Бог, чтобы князь Владимир своими молитвами укрепил Русь нашу православную. Ацы аз Цӕгат Ирыстонӕн уӕлдай ахсджиаг у, тагъд рӕстӕджы республикӕ бӕрӕг кӕндзӕн Аланийы аргъуыды 1100 азы бон. Мадзӕлттӕ ацӕудзысты сентябры. Бӕрӕгбонмӕ ныр цалдӕр азы дӕргъы цӕттӕ кӕнынц. Сӕрмагонд литурги ацӕудзӕн Георгийы номыл кафедралон аргъуаны. Йӕ сӕргъы йын снысан кӕндзысты Мӕскуыйы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы сыгъдӕг патриарх Кириллы. Празднику Крещения скоро появится, наверное, уже выйдет оборот, особая памятная монета, на которой будет изображен наш монастырь Успенский, который находится в Феогдоне. Будет изображен Аланский крест, марка выйдет. В общем, достаточно много. Ну и, слава богу, вот наконец закончилось издание и будет презентация Аланской библиотеки. Это серия из 17 книг, которая посвящена истории христианства в Алании, различным аспектам нашей культуры аланской. Ныридӕгӕн республикӕйы цӕуынц ацы ахсджиаг боны кадӕн мадзӕлттӕ. Афӕдзы райдианӕй абоны онг аразынц равдыстытӕ, наукон конференцитӕ, ирон монон музыкӕйы концерттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.